Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодматске элькун иворъёсын. Санкт-Петербургын ортчись экономика калыккуспо форум радын Удмурт Элькун но «Этнодеревня» компания куспын огкыл юнматэмын. Ужкагазъя Калуга котырын интыяськем лулчеберетъя «Этномир» центрын Удмуртилэн азбарез кылдоз. «Этномир» центрен тодматскон шаерамы ортчиз вал ини. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов мер огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськылыкуз нимысьтыз презентация радъямын вал. Табере та центрын Удмуртиез возьматонъя нырысетӥ вамыш лэсьтэмын. Отын бадӟым инты висъяськоз Удмуртиысь промышленной комплекслэн ваньбурезлы. Возьматӥськозы удмуртъёслэн архитектурая, лулчеберетъя, пӧраськонъя аспӧртэмлыкъёссы. Озьы ик луозы музей, конференц-зал, кафе, гостиница. Удмуртиын ӟеч выжыё пудоез но тылобурдоез возьматонъя сяме пыӵам адӟытон ортчоз. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, со ортчоз 16-тӥ инвожое Ижкарысь ипподромын. Адӟытонэ элькунысь 50-лэсь трос возёсъёс пыриськозы. Мылкыд карисьёс ӟеч выжыысь скалъёсты, валъёсты, парсьёсты, дуно куо пӧйшуръёсты, озьы ик чорыгъёсты учкыны быгатозы. Ӟеч выжыё пудоез но тылобурдоез возьматонъя адӟытон радъяськылэ шаерамы ӟеч выжыё пудо вордонэз азинтон, солэсь пайдалыксэ пусъён, удысын выль технологиосты пыӵатон, тужгес но устооссэ пудоосты быръён но возьматон вылысь. Озьы ик конкурс улсын пӧртэм гурт возёсъёсысь ӧнерчиос пумиськыны, вераськыны но ог-огзылэн ужан амалъёсынызы тодматскыны быгато. Пичи Пурга черкогуртын шараям тылобурдо грипплэсь ыштонъёс 60 сюрс манет пала люкасько. Со сярысь ивортэ Россельхознадзорлэн Удмурт Элькунъя но Киров улосъя управлениез. Карантин улсын чаклам ужрадъёс азьланьтӥсько. Ӧнерчиос тылобурдо вордӥсь нимаз хозяйствоосын, тылобурдо сӥлен вузкарись магазинъёсын эскеронъёс нуо. Со сяна рынокъёсын рейдъёс радъяло. Тодады вайытомы, Пичи Пургаын тылобурдо грипп шараяськиз кылем арняе. Соин сэрен черкогуртын карантин ялэмын. Со сяна Пичи Пурга котырысь вить иськеме интыяськем гуртъёс кышкытлыко зоное пыртэмын. 10 иськемысь гуртъёслы ялан чакласькыны пуктэмын. Тылобурдоен вузкарон но палэнэ поттон уретэмын. Калыклы нош ӧнерчиос эскерем интыосысь гинэ тылобурдо сӥль но кукей басьяны дэмлало. Сюрес кузя яке мукет чакламтэ интыосысь быръёно ӧвӧл. Нош чипы-курег басьтыку одно ик ветеринаръёслэсь ужкагазъёссэс куроно, шуо ӧнерчиос. Трос квартираё коркаосын улӥсьёс понна нош ик выль йырвисён. Коммунал юрттӥськет понна уксё нормативъёсъя яке счётчиклэн лыдъямезъя тыроно. Огъя корка понна нормативъёс табере 1-тӥ инвожоысен 30-лэсь трос категориослы люкемын, азьвыл куинь гинэ вал. Выль сямен лыдъям платёжкаос пӧсьтолэзе вуозы. Пайдаез татын соин луоз ӧжытгес тыриськонэз, та ОДН, шуон понна, ОДН понна тыриськонъёсыз ӧжытгес луозы. И нормативъёслэсь но ӧжытгес луэ тырыны, куке лыдъяськон мынэ общедомовой счётчикъёс пыр. Бадӟым сюлмаськонэн пумитало нылпиослэсь шутэтскон дырзэс Кизнер черкогуртын улӥсь анай-атайёс. Урамъёсазы бадӟымесь гуос. Со котлованъёсы тылпуэз кысыны вуэн ёмкостьёсты интыяны чакламын вал. Нош лэсьтӥськон ужъёс ар талэсь азьло дугдӥзы. Туннэ соос бадӟым кышкытлык ваё нырысь ик нылпиослы. Кизнер черкогуртын улӥсьёсын пумиськылӥз милям съёмочной группамы. Одӥг случай гинэ ӧй вал, кин озьы, отчы пыро и, ну, не та ямаен, мукет ямаен, одӥг пиез озьы завалило, марым. 6 метр пала мурдалаем котлованъёсты Кизнер черкогуртысь ульчаосы кылем арын куартолэзе гудӥзы. Ваньмыз тямыс бадӟым гуос. Чакламъя, котькудаз тылпу потыку кутӥськись вуэн кык ёмкостьёс луыны кулэ вал, нош туннэ татын ужъёс дугдытэмын. Когда начиналась эта вся работа, мы у строителей спрашивали, надолго ли это всё. Нам сказали, на 2 недели примерно. Ну, мы решили, что 2 недели, да, мы подежурим на этой улице, на этой площадке, детей покараулим своих. А всё затянулось, смотрите, уже год прошёл. А весной что здесь творилось? Вся эта талая вода шла именно вот в эту яму. Был просто котлован, наполненный водой. Бока все обваливались. Было очень страшно. Со дырысен нылпиосты ар ӵоже эскерыса ветлоно луиз. Таиз котлован нылпи площадка шорын ик гудэмын. Тулыс ву тудӟон вакытэ шудон инты ӝыныез гуэ кошкиз. Кышкытлыклэсь утиськон вылысь сое котыртӥзы. Пиналъёс медам усьы шуыса, ограждение лэсьтӥзы, войсковая часть. Ми учкиськом со ограждениосыз, чтоб медам усьы шуыса. Усё ке, тупатӥськом асьмеос, а если уж трос усё ке, то войсковой частьлы вераськом, соос тоже лыктыса тупатъяло соосыз. Лэсьто. Вот одӥг котлован, шуом, школьный маршрут вӧзын кошке, сое уж туж умойгес учкиськом. Нылпиослэн каникулъёссы кутскизы, гужемез анай-атайёс кышкаса витё. Кенер кутӥзы, ну тат кенер-а, мар со кенер тани? Татчы пиналъёс тани тубо, васько. Это же лесенка, для малышей особенно. Кыӵе умой гинэ тубат. Мячикен шудо, ладно, шудо мячикен, чыжо, мячик пияме. И отчы пыро со, отчы пырыса басьто, ведь со мячиксэс басьто отчы пырыса. А вдруг музъемед куашкалоз? Туж тань, туж трос ву вал. Та котлованын точно со озеро кадь вуиз татын. Туж-туж кышкыт вал нылпиос понна. Кызьы валэктӥзы ёрос администрациын, ужъёсты кутскиз Ульяновскысь огазеяськон, нош бӧрысь тупанкыл лэсьтӥськисьёсын дугдытэмын вал. До завершения гражданско-правового спора между Министерством промышленности и торговли Российской Федерации и акционерным обществом, до этого разрешения площадки будут находиться в том состоянии, в каком находятся сейчас. Контроль за безопасностью, напомню, осуществляет и войсковая часть 55408, и муниципальное образование Липовское. Верните нам площадку! Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ инкуазез утёнъя дунневыл нунал, Россиын экологлэн нуналэз. 1972-тӥ арын ӵапак та нуналэ ООН инкуазен герӟаськем ужпумъёсъя конференция ортчытӥз. Нош 10 ар талэсь азьло Россилэн президентэз инкуазез утён удысын тыршисьёслэсь праздниксэс пусъён сярысь указ юнматӥз. Экологлэсь нуналзэ элькунысь инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос акциен пусъёзы, Ижкарын субботник ортчытозы. Жуг-жагез октон-калтон ужрад ортчоз Ижкарысь Подборенко шур кузя но Ижтыметлэн ярдураз. Субботнике пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Экологлэн нуналэзлы шоркарын таӵе акция арлы быдэ радъяськылэ. Котькуд ар кык машина жуг-жаг люкаське. Ижкарын нырысьсэ тодмо суредасьлэн Иван Шишкинлэн зэмос суредъёсыныз адӟытонэз усьтӥськиз. Выставка интыяськиз суредан искусствоосъя элькун музейын. Искусствоведъёс верамъя, суредъёс Кам котырысь интыослэсь, инкуазьлэсь чеберлыксэ, аспӧртэмлыксэ возьмато. Выставкаез сӥё-дано усьтонын со сярысь трос верамын вал. Со юнме ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Иван Шишкин вордскемын Елабугаын, нош сузэрез Сарапулысь купечлы быземын вал. Соин ик со удмурт шаере ӵем вуылӥз. Адӟытон Ижкарын ужалоз куинь толэзь. Каникулъёс дыръя татчы нылпи юртъёсысь пиналъёсты вайыны чакламын. Даун синдромен нылпиослы юрттэт. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Эктоника» проект ляб тазалыко нылпиослы юрттон вылысь концерт радъязы. Азьланьтэ Елена Егорова. «Чебеляй» студие ветлӥсь нылъёс но пиос ӵемысь мерлыко ужрадъёсы потало. Нош «Эктоникаен» радъям концертэ кыкетӥ арзэ пырисько. Покчиос валало: ляб тазалыко нылпиослы юрттон вылысь дасям ужрад кык полэс пайдалыко луыны кулэ. Нырысь ик Даун синдромен курадӟись адямиослы тазалыкзэс юнматыны коньдон люканы юрттоно. Нош собере учкись калыклэсь но куронъёссэ быдэстыны тыршоно, чупрес эктоно, кырӟано. Бакчаын узыса жадёно, татын шутэтскыны, таӵе шулдыр азе лыктэм потэ, Тимерхановез, со егит артистъёсты, звездаосты туж адӟем потэ. Благотворительно обязательно со кулэ, туж тодӥсько, бызьылӥзы но туннэ. Благотворительно пиналъёслы кызьы озьы уд юртты, обязательно юрттоно пиналъёс понна, егитъёс понна. Пиналъёс табере наше поколение ведь, асьме воштӥсьёс будо, соослы всегда юрттоно. «Эктоника» проектэ пыриськись кырӟась-эктӥсьёс ваньзы сямен дась луэмзэс веразы концертэ вуыны. Туннэ ужамзы понна коньдон ӧз ке но басьтэ, уз куректэ. Артистъёслэн лачак таӵе концертъёссы трос, кудъёсаз соос могут уксё лэсьтыны, подзаработать, шуом. Нош таӵе концерт одӥг пол лэсьтӥське. Сейчас мы решили такой сделать общий сбор, потому что понимаем, что денежки нужны всем, и решили посотрудничать с «Эрой милосердия». Собираем, отдаём, а там уже дальше распределяют. Концертын люкам коньдон одӥг ке но сӧсыр нылпилэсь тазалыкзэ юнматыны яке нош улонзэ утьыны юрттӥз ке, со котькуд артист понна, котькуд учкись понна бадӟым вормон луоз. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 12-тӥ инвожое Ижкарын «Гербер» шулдыръяськон ортчоз. Авангард ульчаысь кызьпу арамае 7000 куноосты возьмало. Валтӥсь сцена вылын эктозы но кырӟалозы «Италмас» но «Шулдыр ӝыт» ансамбльёсысь артистъёс. Нош пичи сцена вылын «Камали» студиысь пиналъёс люкаськемъёсты шулдыртозы. «Удмурт кенеш» удмурт сям-йылолъёсын тодматоз. Нош йылпумъяськоз егитъёслэн дискотекаенызы. «Гербер» юмшанэз радъя Ижкарысь Индустрия ёрос администрация. Тани та праздник ортчытыкумы котьку но милям, не только милям ёросысь, но Ижкарысь лыкто тани та празднике. Та празднике лыкто туж трос адямиос, кудъёсыз уло республикаамы. Площадкаосмы ваньмыз ужалозы. Программа туж интересной, малпаськомы, луоз. Озьы ик каждый Герберлы сямен туэ но ӝук пӧзьтыны малпаськомы. Тушёнка но шедьтӥмы ини, кеньыр но басьтӥмы ини. И ортчытомы та праздникез туж умой. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.